Ya, halo bosku, selamat datang kembali di channel kita Kokoina Project Mobi Moto. Nah, jadi ini masuk satu unit RS King 2004 ini, 2003 kalau kita tengok ini listnya nih ya. Cuman untuk pastinya kita kurang tahu juga ya. Nah, jadi ini mantap ini ya, kalau basicnya mantap. Dan tengok ini guys, banyak krum-kruman ini, baut-baut trouble ya kan. Jadi ini projectnya mau porting, remer, pokoknya semua lah, sama buat setel ngorok, ganti saringan ngorok. Nah, itulah dia projectnya ini bosku ya. Sama kubah deksel atau apa namanya itu. Pokoknya dekselnya juga semua dikerjain lah ini. Ini dia intinya bosku ya. Jadi ini lagi proses penurunan mesin lah dulu ya. Mesinnya nggak turun lah, karena kita mau ngerjain bloknya. Sekalian mau naik operasi ini katanya 00 masih katanya. Itu 25 katanya. Kurang tahu juga ya. Iya kan? Jadi nanti kita buka dulu biar tahu kita masukkan ukuran pistonnya ya. Kalau 25 berarti naik limpul, kalau 00 berarti naik 25. Kayak bosku ini dia kondisinya ya. Jadi kalian tengok ini sekilas memang ini udah mulus lah ini ya kan. Tapi ini perasaanku kalau aku tengok ini sekilas ini di belakang ini dibilang hitam, nggak hitam sini ya, ya kan? Iya kan? Agak lembayung gimana gitu. Ninja. Oh gitu ya, ya kan, makanya agak lain deh sedikit. Ini kalian tengok ini RCD nih bos, 2 juta ini kalian tengok baut-bautnya ini semua. Itu ala-ala Ninja itu. Nah, yang unik lagi, kalian tengok ini. Wah, mantap ya kan, adopsi punya Ninja ini. Ini dia kokpitnya, ya walaupun saklarnya KW, tapi ini karbon nih ya. Karena memang mungkin aslinya disimpan ownernya juga ya, karena sayang juga mungkin. Cuman yang jadi masalahnya kalau menurutku ya ini. Kalau bisa, kalau kanan ini sebenarnya bos, jangan yang KW, karena jadi nggak enak ininya ya kan. Gasnya jadi nggak enak masalahnya. Berat. Cuman nggak apa-apa lah, itu masih geleng lah itu ya kan. Oke, ini lagi proses penurunan dekselnya ya. Ini karbunya masih standar ini. Ini juga nanti yang mau diremer. Asli ya. Karena kalau KW tadi ya kayak mana mau kita remer yang KW kan? Naik dia. Oh iya ya. Ini naik tiangnya. Itu dia bosku ya. Jadi ini dia kondisinya. Wah, gila semua ini tromol di krum semua. Gila. Ini katanya tadi kalau karena nggak ada waktunya aja, batangnya pun mau dikrum dia kan. Batang. Nah ini karena nggak ada waktu aja ya kan. Wah, mantap ini. Ini ya dekselnya ya. Tuh. Ini mau dikuah. Ini bosku. Jadi buat teman-teman yang mau porting, mau remer, nah bisa kalian jadwal juga sama kita ya. Cuman harus dijadwal dulu karena bengkel nggak buka setiap hari, dan ya itulah intinya dijadwal lah biar bisa kita sesuaikan waktunya bosku ya. Ini jam 2 ini dikerjakan ini paling orang ini pulang subuh juga lah ini. Subuh ya, enggak lah, karena semalam katanya orang ini begadang katanya guys. Kok sekarang pun begadang, molor ini nggak bangun-bangun 2 hari nanti. Mantap ya Kingnya, kalian tengok ini bak sampingnya nih ya, ala-ala Ninja dia ya kan. Mantap ini. 1 hour later. Oke bosku ya. Tuh Bang Bembeng udah balik. Bloknya udah selesai. Oh mak. Muka ngantuk dan masih ini. Ini udah selesai diremer. Oh itu bisa nih. Oh iya. Mu. Ini Bang Beng kan? Pistonnya itu. Iya. Oh ini udah kubah, dekselnya udah mantap. Cantik kali ya. Ini proses 25. Oke bosku, jadi ini nih udah selesai semua, tapi ini tinggal inilah project porting. Nanti bisa kalian langsung lihat di porting sama mekanik. Ini remer udah selesai.
Ini nih oh, tengok nih mantap ya. Hah? Si Silai itu tadi pulang. Oh, udah pulang. Tuh bos ya. Proses 25. Oke, tinggal proses porting pakai saringan ngorok dan setting spoiler nanti biar ngorok ya. Oke bos ya, ini lagi dibersihkan ulang bloknya. Jadi ini mau diporting sama Bang Bembeng. Biar jos. Biar nggak sampai subuh orang ini. Udah bosan juga katanya dia bos. Biasalah ya kan. Tangki ninja itu aduh. Ini cuaca agak panas tapi nggak panas-panas sekali lah. Sedang lah. Terus saringan ngoroknya juga nanti mau diaplikasikan ke sini. Ini alatnya ya. Oke bos ya, ini lagi porting bloknya ke Bang Bembeng. Hah? Masuknya? Masuk terkirim situ kan? Terbang ya?
Abang apa namanya, Bang? Tambah lagi deh kapan? Kapan? Sapan ya? Oh iya, Bang, sapan. Mantap. Rapi dia bosku ya. Tapi nggak boleh buru-buru ini, makanya dari tadi Bang Memeng rokok lagi dulu, santai-santai. Biasanya ini penting juga ini. Tangan tuh main juga Bang Meng ya kan? Pegel Bang. Pegel juga ya kan? Kuat ya. Nengok kayak gini tinggal geser-geser aja enak, cuma kok diperhatikan gawat juga ya kan? Lari-lari dulu. Lari. Mantap kali kan, rapi lagi di dalam itu. Oh. Itu dia bosku. Ya bosku, akhirnya selesai juga porting. Nah, ini mau naikkan apalah. Itu dia, kita lihat. Udah siap kan Bang Beng? Mantap ini. Tengok ini guys. Rapi kali ya. Karena ini mengerjakannya seperti anak sendiri nih. Wah, mantap. Keren bosku nih. Wah, rapi kali ya. Baru yang kenal potnya juga Bang Beng. Oh iya, rapi kali ya. Paten. Oke, siap cuci, mau dicuci. Biar dinaikkan terus. Biar jadi barang itu. Orang ini pun mau balik juga ini. Udah ngantuk-ngantuk juga dia. Udah 5 watt setengah juga itu mata ya kan. Oke bos, ini Dexel udah terpasang ya. Nah, ini mau dirakit karbunya. Udah selesai di remer. Piston namanya. Kalau di zoom kan agak gelap dia. Oke, rakit dulu. Ini lagi dimasang gasnya tadi lengket. Karena KW juga ya untuk selongsongnya sama rumah gasnya ini bosku. Jadi PR lah ini untuk kedepannya. Dan membrannya pun tadi KW ya. Membran udah masuk Bang Beng? KW ya. Baru gigi tariknya pun kebesaran ini. Pakai ukuran 3,5 atau berapa dia? Ya oke bosku, ini udah selesai semua terpasang dengan baik ya. Saringannya juga udah dipasang. Itu saringan yang lamanya itu. Dan ini mau dihidupkan ya. Oh, setel apa Bang? Setel angin dulu. Setel angin bah. Setel rantai. Setel angin. Mak. Bang. Oke, kita hidupkan. Lumayan juga gasnya tadi udah. Lumayan lah ya. Ngorok guys.
bosku ya. Bawa asapnya. Oh, makan asap orang ini semua. Mak, asap semua ini, oh. Asap semua ini, guys. Oh. Ngorok kali ya. Ngorok kali ya. Ini yang ngorok setan, bos. Ini seorang ngorok kita. Pakai saringan kita tadi. Itulah dia kalau udah dia di portingnya, ngoroknya paten kali pun. Udah ganti saringan ngorok lagi. Guys, jam 9 ya. Ganti membrannya tambah jos ini, Bang Beng. Ganti membrannya ori jos ini. Iya kan? Ini aja bunda enak ini. Apalagi membrannya ori. Hah? Matikan bentar, Bang. Asap semua, guys. Tapi paten lah. Jadi ini PR-nya cuma tinggal membran lah ini. Biar tambah jos lagi dia. Ngorok setan. Ngorok setan, ngorok setan. Sip. Oke, dari sampai di sini aja video kita. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen kalau kalian suka dengan video kita. Dan buat teman-teman yang mau merapat ke bengkel, boleh kalian list dulu atau WA nomor admin yang tertera ya, bosku. Oke, thank you. Salam masak wangi.